Ureueng hana keuturonan di dalam syeuruga. Musibah, termasuk musibah. Termasuk musibah. Ata jatuh lewat musibah. Mendengar ni, apa dia, nasabah ni. Ha? Rugoe rot sira ka laba rot kari. Keumudian geutanyoe hana aneuk balasan nasabah nyang keu takeubah meu bèk tapakèk-pakèk lam dabu bak meuseujid. Maté ka maté teuh. Nyan meuseujid nyan nyang tanyoe meubuet tanyoe. Ilèe sampai kan sabab lagèe na aneuk item meudoa geutanyoe. Usuk-usuk teuk meuh nyan nama, 15 manyam. Nyan bu maté. Rumoh taduek-duek teuh bi raya tapeugöt. Ka teukeubah meuh. Seukira taboh uroe nyan bak meuseujid. Item doa keunoe, di rumoh raya teupeugöt. Di kamoe agam meucrah bak droe. Nyoe ibu na brat. Meunyoe bak meubuet nyoe, brat. Teungoh meuingat keudroe bang. Kan itu hana buat susah. Meujak teubuka mari. Alhamdulillah, na keubah meuh 15 manyam lima manyam. Teuma laén lagi udah nyan. Ya, kata, wah, boleh, boleh, sayang, sayang, dia. Dan kamoe bak sini nyan. Dan si umur dia, nyan, dan sini nyan. Hana bak aneuk. Oh, mam sini ka pasti. Aneuk dalam teh, meunyoe hana ka tapimpin, dalam teh, tem doa geutanyoe. Kaya sa Allah Taala cara geukeubah. Pasti taboh bak meuseujid. Macam tanyoe ka maté nan meuseujid. Sabé gob seumayang ka ilèe sabé tanyoe. Keubah-keubah ureueng teuh nyan. Bung maté. Nyang rumoh raya ka geuteumé peuduek di dalam baru laén wilayah negeri. Beliau cit cukup. Ya, ni kata. Kiban. Nyang keu jeuet watèe na raseuki keubah. Aneuk nyoe ka tapimpin, jadi nyoe hana ka tapimpin. Tapi nyoe tabiah taboh langsung bak meuseujid nyoe ka pasti. Na geukhianat lé Allah, hana. Ngon cara peuguna jih sagai. Meunyoe göt tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Hana tateumoh labu, aneuk teungku jeuet keu beulaga. Kasih ngon keunyeh-keunyeh aneuk tanyoe, eh? Hana biet sayang bèk jak bahô nyan teupeu di support di. Ka keuh tahu orang jeuet peudeuh tanyoe bagai tu maté. Ka hana tapimpin teuma ngon nyan, peulipat sabu. Hah? Biar sabu bah hana péng, nyoe ka teuma ma jih tak. Ni nyoe. Dan hana aneuk seunang watèe. Kiban. Nah, tak keubah meululu. Nyan keuh nyang hinan salah langkah geutanyoe. Kon bèk keubah, tapi beuna takeubah nyang lé keudroe teuh. Nyan nyang ék ngon geutanyoe nyan keuh harta ka takeubah bak sadakah, wa harta wakaf, tatulông fakir miskin. Nyan nyang ék. Nyan keugunaan harta. Amin ya rabbal alamin.